Te ka kinep nau hi jin, nang ka hin thangvah uvin ahi. Tunin chapa ngailut umtah, Mangminlen in ei dalhah nau chunga hin insung mite alunghem uvin, lunghem puldou ho jouse. Van Pathen, nangman lhamonna dihtah, Lhagao Theng Pathen chun lhamonna hin pe dingin na panpi le ka hin thum u ahi. Amen. Teng le aloi gol hi, insung mi dang dang ho ahiuvin, nangin lunghem a puldou ho, kimun dingin na panpi le ka hin thum u ahi. Ahi jeh a Pathen, na thutep dungjuiya chu, muchi chu ahung kedoh theina dinga hi, muchi chu amon angai ding ahi ti bangin, tahsa hi hung kitulutna, Lhagao a hung kedoh ahi jeh in, loupina kamu uvin nang ka hin thangvah u ahi. Tuchan chan Pathen in eipui tah tah lai uva, kikhen thei dinga phat hoitah mai Pathen in eipeh kit jal uvin, Pathen henga kipa thu seina nei inge. Pathen in a um a, ka thum nau Pathen eibohpi jing uva, ngailutna le lungsetna, hepina dimset eingailu ka Pathen, ka Pathen. Na chate molmo tah hijongle vang Pakai, ka tanohna sangin ka thum nau Pathen eibohpi uvin. Phat chomcha na vahchoi la kahin sah uva, insung mite a dinga. Ama hi, a upa hi, aneo a kat a ka koma jong um behseh lou, mun chom mun chom hai pa hi lekha sim a kiso hai. Anaopa hi, class 10 chan, 11 chan gei hi ka koma. An le tui jingkah nilhah le khom a, luppi a, lunggel sei a, kitohpi a, chai kana ama hi, kivoppi kahin. Aman idalhah hi, leiset pumpi kichai jing tale tia hi kagel him him tin ko. Hing ding jong kakigel thei tapon, kanao thil a kin ipi kabol ham ti chan hi ahi. Kingaisetna lentah chu kanei ahi. Hinlah Pathen in kei a dinga kacha chu aphalai tah ahin kol a doh jong hi ipi ken kahet thei lou a. Kanao hi, Mangminlen hi, mi banga sikhal talat jing jong neilou hi. Kei lhagao hinkho joh het dinga eihapohna pi jing hem a. Na khaini ni ahinga in pengthah in iti ji. Khaini kaneh vanga ipi pengthahna ti ham, ti ham Pathen kahet in, itao khom na. Bible sim jong ahat in kanao hi aguh tin. Aneo va pat na hi api apu te, apa te hon eidalhah na nunga hi jan le kei hi. Mitlhi longa katao jeh a hitai ka ji ho hi aman aguh in ahe jin. Kathohnatna ho hi ahe jin kanao hi. Kingolsah ding lunggel jong anei poi, kitahna hinkho hi anei. School a le kiham ahin bol tauvin. Aneo va pat na CBS a jong hi hung jaopi a. Bible chang kitetna ho a jong hi first, second hitia hi ahin lah jeh a aneo va pat na hi. Lhagao lama kibulphu ahin kanao hi. Ama jong hin kei eitilkhou jeh a tah hin kou mang. Tuchung in jong chun camp ahin bol uvin school va mama kajao ding. Ale sum le pai kito, kakito jou lou ding le kajao da ding tam te boi, camp chu man thanop le jao hon e. Kati mi khat na 200 kito he te kin jong katohpeh in kanao hi ajao uvin ahung kile. Tunia, chulai a principal pa hon asei ho, thucheng ho chu ahung lhun lhun na asei jou kei ta. Em am ni na hi English Bible ho isim dan le nao. Ken English Bible ho hi kale doh thei lou chu o, kati le ama hi chi chi kisei na ya, chi chi kisei na ya ti. Eipah uva Bible hi kavet le, kale doh na vat jin, English a hi kichen e ti jin, ama khun English a hi. Hil hil jin hichi hichi sei na hi ti jin kiang. Ama na hi na khaini le ngol tong o, iti. Boi kangol thei lou chu o, napan idalhah hi cha hi kakilungmon hi e, kati jin. Aha sei ji tong. Ati chu, tu kah lah cha khat hi, Seiminthang Khongsai la sahna khat. Le, ka u nu le tute in, ka pu hi alhase ham, alunghang ham, tin te tia chu ka hung din hi tin. Pi hijongle, tuni adam lhah ni chu hin lap te ding ka ti hi. Ka chapa, aneopa ka hol mo le, ka hung vai ve kha hi tin. Hichu ka lap lou hin, ka tupa jong ka vai lhah nom jeh a chu chomcha lang e ta ka hung din hin tin. Tuni chaini hi toh lhonin ka tupa hi Mangminlen hi neocha khat hin sei leng. Kei hi thusei them lang ka hi pon. Ka ngailutna, tute chunga ngailutna, ka toh tho, ka bol tho tilou hi sei them theina jong ka pe pon, tuten jong na pu kei hin hetsoh kei hi in. Ka hinna chu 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 ahi. Hiche ngailutna chu tunin adih in tupa Lunginlal, nangman na het ding khat chu, tunin na nao Mangminlen, na pa lam tapon, na nu khut teni, akhut kha, aban kha, na doh pu hon ding lai tah na nauvin na dalha jongle, na lungneo lou ding. Leiset chung hi cinema hihen, reality hijongle, thusim hijongle, mi hi atamjo hin meithai chaga thusim, cinema hijongle kivet nom a, thusim a ingei jongle kingai nom a, kilhilunpi hi. Chuchu na kihaimil lou diu, tuni nangho hiche title chu na chanu ahi. Tahsa hina in hah nante, amavang ahah ding aumpoi, ti jeh inem? Pakai Jesu Christa chu na kivoppi jing a, na kituh jing uva la hah lou ding ahi, ti chu khatna ka tilkhouna nom hin tin. Na nu na lhaset sah lou ding, na bol na tohna jouse, na nu khut phang, na lu na kingapsah ding, na nu na hetsah jing ding, na nun Pakai anga phatthei na thumpeh jing ding, ti ho hi. Kum khat tabang i kisim in ka umpi ahi in, sia na pu in nilhah sia Pathen thua ka tilkhouna chu na suhmil lou ding ti chu remind na avel a hetsahna kan nei hin tin, chuchu tute tupa Lunginlal chunga ka tilkhouna nom hin tin. Ka nu hi la thengban a, ka u nu, ka u hi in kei tilkhou a jong lungmong ding jong ahipon, ahijongle pendol in ka u ahin, ka thisan ahi in, ama jong ka gel sangin von lhep ding jong aumpon na ka u hi. Ka tina chu atahdoh dan in ka mu in. Mi nu dang hile, nilhah khat na chu kap khu vah vah dam ka ti le, ama joh in, ei joh i lhep ding in ahung um gu in, ka u chunga jong ka kipah in, chuchu angai jin, lunglet kipe ngai jin, Pakai a kona lungmonna, kipana chu na nei jing ding, ti chu chomlam tah ka sei hin tin. Tun ka tupa Mangminlen, na pu keiman ka ngailut nan, na dam thei ding ham tin ka boipi in, na nu toh tha le jung ka seng in, an ne mo tui don mo, taona toh thun ka boipi e. Na dam nom jong ka he, ana na sah jong ka he, na pu. Na nu na ngaina jong ka he, ka mah poi ka tu, ama vang chung Pathen laitan lou ihi tauvin, na dam jou tapoi. Nomo sah hih in, lhase hih in. Nang jong na lhase poi tin na pun ka mu e, lunglhaisel in kipah tah in na tan e. Tunin, puten, na puten, na pu, na min lopa ngah doh jou tahih jongle chun, na pu teni thakhel a, na pu neo keima ka hung din ahin. Na puten ka ngailut nau hi, lungmong sel in Pakai angsunga kipohlut tan ti chu ka lhahna nahi ka tu. thusim abang hi ka hinkho hi, ka kum le ka lhan toh louva ajat jat ka toh ding hitai mo. Sen lungtu mol sopi dia, deilhen mun mujin thimpi leisuta. Tahsa le lhagao va kikhenpi dia, nei phal ham, gol nei phal ham. Nang keu nahi sit leija ahing nom lou. Kidang kasai mong na umchan hi, na khangdong hinkho it louva thi le hin na lheh jeng hitai mo. Jang gop dia jalai thangsa, kei keu hilou mitin lung adong e. Tahsa le lhagao va kikhenpi dia, nei phal ham, gol nei phal ham. Nang keu nahi sit leija ahing nom lou. Jan man khoi man nahi jeh in, damnan te tin lung kinem in, na laina na ho jong ka dong man poi. Tua la nang jan mol lep ta, nao bang ka pom lai mitlhan alang.